Take any home, your home, set it aglow with the magic of music. Then watch as it opens a new world of fun and enjoyment for you and your family. It's RCA Victor's brilliant new Best of 57 albums, including the artistry of An der Rockhal gouf leschten Dezember déi mëttlerweil 17. International Record Fair veranstalt. Obwuel Streaming-Dingschter wéi Spotify oder Apple Music ëmmer méi beléift ginn, schéngt d'Interessi fir Schallplatten och erëm ze wuessen, wéi et evident gëtt, wann ee sech d'Vinylverkeef a Länner wéi Groussbritannien ukuckt. Firwat dat esou ass, hu mir déi fläisseg Sammler op der Foire gefrot. Ma well am Fong et huet ee wierklech mol esou e richtegen Album doheem stoen, dat heescht net einfach esou um Handy esou e klenge Bildschierm, mee du hues wierklech esou dat ganzt Déng emol eng Kéier doheem stoen a wann den Albumcover da schéin ass, dann ass dat schonn schonn top Geschier. Ok, je collecte la musique parce que je fais partie d'un groupe de selecta qui qui fait des soirées reggae et c'est une opportunité de trouver de bons vinyles de reggae ici à un prix sympa. Das ist eine gute Frage. Ich habe vor einem Jahr ungefähr damit angefangen. Die Freundin hat mich ein bisschen angefixt, die hatte da einen Plattenspieler gehabt und ja, relativ schnell habe ich einen guten Plattenspieler gehabt, habe die Sammlung von meinen Eltern gekapert, die so aus ca. 50 Platten bestand und habe jetzt bestimmt noch mal 30 neue dazu. Äh, jahrelang eigentlich immer mit Spotify und MP3 hantiert und auf einmal hat man was in der Hand und es macht auf einmal Spaß Geld auszugeben. Ja, so hat es irgendwie angefangen bei mir. Euh, je sais pas. J'aime pas écouter la musique sur internet donc euh, je sais pas, j'en achète depuis 10 ans donc euh, je sais pas pourquoi j'ai commencé. Oh, dat geet bis u meng Jugend erëm, wéi ech 14, 15 Joer hat. Virun 40 Joer sinn dat bal. Du hunn ech ugefaangen Placken ze lauschteren. Musek huet mech ëmmer interesséiert an ech hunn ëmmer meng Plackespiller gehat. Och wéi den CD-Boom komm ass, hunn ech natierlech och CDe gesammelt. Mä ech hunn de Vinyl ni opginn an haut ass dat ëmsou besser, well een trotzdem erëm e gewëssent Angebot huet. An haut hunn ech méi Zäit fir mech och doranner erëm ze knéien an et ass eng immens flotten Hobby an jo ech man ech fannen CD an Plack ergänzen sech an dat ass schonn ok. Ja natierlech, net ëmmer awer schonn zimmlech oft gëtt awer mol owes eng gelauschtert. Prozentual gesehen immer noch mehr Spotify, weil ich beruflich viel im Auto unterwegs bin, aber zu Hause fast gar kein Spotify mehr. Zu Hause wird's immer die Platte und wenn's in der Woche zehnmal die gleiche ist. Ech perséinlech méi Streaming. Ok, ja méi esou. Jo. Au vinyle c'est je préfère au vinyle parce que ça c'est old school. Just CD, Download, nee Download och net. Ech hunn elo, ech hat mir en Auto kaf, do war emol keen CD-Player méi dran an du hunn ech ugefaangen dat ze rippen an ech sinn esou enttäuscht vun deer MP3 Qualitéit, also ech ech kënn dat net lauschteren, et deet mer wéi an den Oueren. Discipline vun King Crimson. Mein aktuelles, meine, mein, gerade mein Kauf, die Pixies, Surfer Rosa. Dark Side of the Moon vu Pink Floyd.